بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تتخاني يوم بنطا ميري ربا يوم طا تتيت تأتو نن កាហានសិភើមូលដ្ឋានគ្រឹះនៃគោលជំនឿរបស់យើងទីការពិសាផ្ដាមុនយើងបានរៀនអំពីគោលការណ៍អហិលិសុណណាវលយម៉ាអះក្នុងការមានជំនឿជាមួយនឹងឈ្មោះនិងលក្ខណៈសម្បត្តិរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាអាឡាដែលគោលការណ៍នោះជាការរំលឹកឡើងវិញគឺមាន3គោលការណ៍ទី1គឺបញ្ជាក់ពីភាពជ្រះស្អាតរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាអាឡាអំពីការប្រដូចទៅនឹងអ្វីមួយក្នុងចំណោមមកលោករបស់ទ្រង់ អានេថាគឺយើងបដិសេធថាស៊ីហ្វាត់របស់អល់ឡោះដែលយើងមានជំនឿដែលយើងលើផុសតាងដែលមាននៅក្នុងកូរ៉ានដែលយើងលើផុសតាងដែលមាននៅក្នុងសុនណាដែលត្រឹមត្រូវរបស់នបីយើងមូហាម៉ាត់ស៊ុលឡាហ៍អាឡៃហិវសាឡាមនោះបន្ទាប់ពីយើងមានជំនឿហើយគឺយើងបដិសេធថាមិនមានអ្វីមួយដូចជាមួយនឹងទ្រង់ឡើយគោលការណ៍ទី2គឺការបញ្ជាក់ថាឈ្មោះនិងលក្ខណៈសម្បត្តិរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាអាឡានោះគឺ ការជឿរបស់យើងគឺយើងជឿថាពិតជាស័ក្តិសមជាមួយនឹងអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាអាឡាដែលភាពសមជាមួយនឹងអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាអាឡានេះគឺមិនអាចប្រៀបប្រដូចជាមួយនឹងអ្វីដែលជាមខ្លូករបស់ទ្រង់ឡើយហើយគោលការណ៍ទី3នោះគឺយើងផ្ដាច់រាល់ការចង់ដឹងរាល់ការជីករឹសជីកគល់អំពីធាតុពិតនៃសិ្វាត់ធាតុពិតនៃលក្ខណៈសម្បត្តិរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូ វតាឡាឧទាហរណ៍យើងសួរថាបើអល់ឡោះនៅលើតើលើយ៉ាងដូចម្ដេចបើអល់ឡោះលើតើលើយ៉ាងដូចម្ដេចដែលការជជីកដូចដល់ទាំងអស់នេះគឺជាប្រការបិទអាស់ដោយដែលបានបញ្ជាក់ប្រាប់តាមរយៈពាក្យសម្ដីរបស់អ៊ីម៉ាមម៉ាលិករ៉ហីមហុលឡោះចុះបន្តមកទៀតយើងក៏បានសិក្សាអំពីផុសតាងដែលបញ្ជាក់ទៅលើគោលការណ៍ទី1 ទៅថ្ងៃនេះយើងនឹងបន្តផ្ដាងបញ្ជាក់ទៅលើគោលការណ៍ទី2តទៅទៀតផ្ដាងដែលបញ្ជាក់ទៅលើគោលការណ៍ទី2នោះគឺបន្ទូររបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាអាឡាដែលមានសេចក្តីថាអល់ឡោហ៊ូឡាអ៊ីឡាហ៍អ៊ីឡាហ៊ូវលហៃយុលកយូមឡាតាក់ឃូឌូហ៊ូស៊ីនាទូវឡានោមឡាហ៊ូម៉ាហ្វីសសមាវាតិវម៉ាហ្វីលអរ៍ម៉ាដាលឡាឌីយ៉ាស្ឈូអ៊ីនដាហ៊ូអ៊ីឡាប៊ីអ៊ីឌនីហ៍ ยะอ์ลัมมะบัยนะอัยดีฮิมวะมาคอลฟะฮุมวะลายุฮีตูนะบิชัยอ์มินอิลมิฮิอิลลาบิมาชาวะซิอะกุรซียุฮุสสะมาวาติวัลอัรฎวะลายะอูดูฮูฮิฟฎุฮุมาวะฮุวัลอะลียุลอะซีมดัมมีนัยทาอัลลอฮ์จีเปรห์ตายมุยกุดគ្មានเปรห์ដែលត្រូវគេគោរពដល់ពិតប្រកបក្រៅពីទ្រង់ឡើយទ្រង់ជាអ្នកមានជីវិតអមតៈ អល់ហៃបានអ្នកដែលមានជីវិតប៉ុន្តែជីវិតរបស់អល់ឡោះជាម្ចាស់គឺអមតៈទ្រង់ខ្លាំងពូកែដោយខ្លួនទ្រង់ផ្ទាល់អល់កយូមបានន័យថាខ្លាំងពូកែដោយមិនមានអ្នកជួយគ្រប់គ្រងពីក្រោយទ្រង់មិនបានពឹងផ្អែកលើនរណាម្នាក់ផ្សេងពីទ្រង់ឡើយនេះអល់កយូមនឹងបានន័យថាអញ្ចឹងបានគាត់ខ្លាំងពូកែដោយខ្លួនឯងផ្ទាល់ហើយមិនពឹងផ្អែកទៅលើនរណាម្នាក់ដើម្បីឲ្យគាត់ខ្លាំងពូកែនោះឡើយទ្រង់មិនងងុយទេហើយទ្រង
ដែលត្រូវបានបញ្ជាឲ្យធ្វើបានទេ lực lên miền ca anh nhà ông bị trùng và này ta ro ở vậy vậy thì ở đây trùng sầm rách ca vậy hái hai miền này mà thưa anh ra cung rồi còn mà xong thế này mình ai mang thế lúc ra từ miền ca anh nhà ông bị ở lo chỉ mình chạy trùng đăng nơi ở vậy đây nơi chụp buồn một bộ kế nâng đăng nơi ở vậy đây nơi bị cài bộ kế và này thằng cả đăng bảo lo sụp hàng ta là ở vậy đại liệt ra đang ở vậy đại ạt còn băng ở vậy đại mốc ở vậy này nơi bị cài nó cứ sắp tại đăng chẳng không xong bây ta vậy đại dương kích nó không chất có lọt trên mình chắc bạn đằng này hai bộ kê mình ai đăng nâu cả đăng rồi bỏ lọt tỷ lực lấy ta với đại trong miền trái ra trong ở đằng của nó đã lấy dương đại đăng ông bị lo chìa mình chào với nó mình ai đăng bàn thế lúc ra ta vậy đại có bạn mình chạy ra ở đằng
vay đại quạt chẳng ở đằng à vay đại quạt đòi chỉ và hi mà ở bên nào sâu mình cho nó không cùng phí từ việc đằng âm phía vay đại chỉ là bạc quạt ở vay đại miền này chỉ một quạt chứng chứng el mu đo từ lung từ li là Allah subhanahu wa taala bà phim thêm cho mùa này dân mấy cư dân đăng cái tích tu trên tìm bằng phát đăng tích tôi trên tìm bằng phát hai cô xì là bỏ trống tù lông tù lì nơi lơ mệt nâng đầy ca để xa phục tiền lái núp mình phơ ai trông là bạn lái trông mùa hạt cùng phố mùa hát cổ đông cổ đòn nước nông ai dạy môi xanh tiết ở lọc chìm chạm bà miệng mà tù thá hoa lâu hoa lùa lùa khê rùa vò hê rùa bà tình mình này tha trung chỉ nè đầm bồn bầm phớt trung chỉ nè trong cõi bầm phớt trung chỉ nè khổ bầm phớt trung chỉ nè đằng ăn cầm bằng khang non bầm phớt chừng ai giờ này Allah subhanahu wa taala bảo mình kia tha Allah cứ chỉ nè đầm bồn bầm phớt đại cát là môn cái miền này là đại môn bị Allah thiết kế hay chỉ nè đằng trong cõi bầm phớt bà này chỉ nè đằng sau trong cõi bầm phớt miền này là mình nè đằng nâu dù chỉ quạt rồi còn nâu cào quạt thiết kế Allahir trong chuyện này đã mang khung khổ hoạt mà này tháng mình hiện nay đã là bộ chuyện quạt đấy hay trong chuyện này đã khăn khăn của hoạt mà này tháng miền nào mà này đã miền hát cộng bằng đăng hát cộng bằng chuyện quạt một tí ai chắc muốn xin thưa Allah subhanahu wa ta'ala bài miệng bận tụ đại thá Wallahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaybi wa shahada huwa rahmanur rahim والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم miền này ta trung cư Allah chỉ mình cha đại miền mình cha đại trên kia của rốt sạc ra đọc bịch và cất cao bị trung ai li mồ gây bị bắt sa ha đó trung chỉ mình cha đại đằng nơi ở với chỉ cả hạt cầm bắn nâng ở với đáy đại liệt trở đàn trung chỉ mình cha đo mùa ha sập bộ rốt nâng mùa ha anh đất sờ lạnh hoa rốt mà nó rồi mà này tháng trung chỉ mình cha đo mùa ha sập bộ rốt nâng mùa ha anh đất sờ lạnh والله الذي لا إله إلا هو بنى ترُنْ كُ الله جميع جهد كم جميع جهد تركب كروب سكارة بتركض كرام بترُنْ الملك الملك بنى دسنات دالمين أمنات كروب كرُنْ لو أواي أواي تمه القدوس القدوس بنى ترُنْ موها جلس آن أم بي بركات الكوكات السلام السلام بنى ترُنْ كُ جنة دكتور سوات بيب trong chỉ nét đại sự vật trong chỉ nét đại sự vật thập đó nét đại tây al mu min cứ nét đại đo san thập hiệp đó nét đại tây al mu hay mến nét tam đàn mơ khơi đăng lư nơi tùng vơi tương lai bậc nhân bồng ra bậc trung tiệt ở al aziz nét đại miền cực tây u mu ha cùng phù al jabbar nét đại miền phía cùng phù khang khang nâng mà hệ mì al bậc mạng nét khang nâng cùng rừng nét sao Al-Mutakabir Al-Mutakabir mình này thà nè mình ẩm nuốt khlang của cài bạn này ra mình mình này ná ạ Sma nâng Allah chìm chạp bạn lại Allah mùa hà xa xa xóm ẩm bị ở vậy đẹp bộ kê cầm bông tài thơ Shirik trung cư Allah chìm chạp chì Al-Khalik Al-Khalik mà này thà chì nè đại bằng cát nâng cầm nót cùng riêng Al-Bari Al-Bari mình này thà nè bằng cát rô bọt đài mình thọp miền bì môn mốc Al-Musawir Al-Musawir bà này thà nè bằng cát nâng riêng trong rụp riêng, nè, trong chỉ rụp riêng nâng cái hai ta một sao viết chân Al-Khalik, Al-Bari, Al-Musawir cứ ăn tên đây bởi vì cứ nè bằng cao đôi khi nè bằng cao tại mũi bằng tay nè bằng cao đã đọc vì việc Khalik miền này ta cầm nót bằng riêng ta trái phở bạc nà đặc biệt Al-Bari chỉ nè đã bằng chấp ra bằng cao đôi mình thọc miền ở vầy vì một máu vì Al-Musawir chỉ nè cầm nót rụp riêng chỉ nè riêng trong rụp riêng thật ra ở miền rụp riêng bạc nà rụp hiếp bạc nà ta miên bệnh niêm mô hà thay thả rõ là vậy vậy đàn này lưu mệnh nhận phản đấy bàn bình chạy bị phép sát xong tôi chung phố trung tôi chung phố trung trung mô hà kết tử dục phùng phố mô hà cả tệ bật địch mô hà cả tệ bật địch
chân đi cứ chỉ phát tang đại bệnh chế âm pi câu ca thì tiền bảo dương thay dương tự tu score nơi si phật bảo lọt tiền óc tự tu score nơi chung mua bảo lọt tiền óc hai dương đăng thay si phật bảo lọt nơi chung mua bảo lọt nít cứ xả xăm bấm phật chỉ mua nâng Allah chỉ mua nâng Allah chỉ mới trả hai nam miền đại lên xây tiết đại chế hạt đi bệnh chế này là đường này nay inshallah hay sai dương năng lượng dương mọc lực dục mọc bệnh chết bệnh to từ tiết hay năng lượng dục phát tăng bệnh chết bị cô ca thì bay phong đài hay đó sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.